Амансыздар мысыздар қазақ елі. Еліміздің тәуелсіздік мерекесі құтты болсын. Сүйінбай атындағы Алматы облыстық филармониясының дәстүрлі әншілерінің мерекелік ән шашуын қабыл алыңыздар. Salıp aydın küldü daha bulgahtım Ay talmay gəkü bümüdə yeş bir adam Mamırlap qoğır qazdayı baya ulahtım gəkü gəgəgəgəy Ой жайлау шөбің шигін соңдар Боладай қалқым менен ақын сәнді ой жайлау ай Берейін ортаңызда вәңге салып Жиналған елі жұртым жас пенгәр ой жайлы уай Ақ шәйнек сарсам аурын тұрса қайнап отырсай Қыз бозбала күліп ойнап киінген Қыз қалдақтай қыз келіншек сапырсай Сарғымыз құлан ойнақ қуарған Кәрағаштай қақиған шажас шақтей Өткізей күлдеп жайнап ол, ой жайлап ол.
ol ülkem salan adam günüge karap şeynağan şasıl bağını gülge bala bay tabiğat bir Altyazı M.K.